Республикӕйы физикон-математикон лицейы раздӕры директор Франкель Магомедов абон фембӕлд йӕ сӕрыл чи хӕцы, уыцы ахуырдзауты ныййарджытимӕ. Загъта сын, цӕмӕй дарддӕр архайой ӕрмӕстдӕр закъонмӕ гӕсгӕ. Йӕхӕдӕг дӕр дарддӕр йӕ бартӕ бахъахъхъӕныныл кусдзӕн, фӕлӕ барадон ӕгъдауӕй. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ныхас кодтой сӕрмагонд къамисы куысты тыххӕй. Йӕ саразыны хъуыды фӕзынд хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбегмӕ. Йӕ уӕнгтӕй чи уыдзысты, уый нырма бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ адӕм ныфс дарынц, къамис бӕстонӕй кӕй ӕркӕсдзӕн фарстамӕ ӕмӕ раст уынаффӕ кӕй рахӕсдзӕн, уый. Уымӕй уӕлдай ма ныййарджытӕ фӕллойы инспекцимӕ арвыстой хъаст. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Франкель Магомедовӕй йӕ бынатӕй сисыны уынаффӕ рахаста Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр дыууын фӕндзӕм октябры. Я же вам хочу сказать, чтобы мы действовали с вами вместе в правовом поле. Мы все интеллигентные люди. Здесь не та категория людей, которая там пришла случайно. Здесь родители, которые заинтересованы в образовании своих детей. Вот основная цель всех. Не потерять эту школу, не потерять то образование, которое мы имеем.